Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. I'm gonna knock on Mga tugang, good morning po sa Saint Tugabos. your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick child until you say you're gonna come out. Welcome po sa programa ng Aramon Nyato ng Pungaldaw na Ninin Martes. Ako po ang sa inyong lingkod, Mardela dahing iba. Sanit sanak, pero tiyan. Medyo lipat na pang iribanan ta. Martes po ngunyan. Pag Martes, papasok po ang Department of Health. Me down here, I'm gonna knock Sikang pangkalusugan, alas 11 hanggang alas 12 po ng pagkodo. tap on your Technical side, kasabay niya to si June Napolis, the man from Poland. Siyempre, yaon man sa luwat sa Mega Force Patrol, sa palagos sa pangalan ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa manuwan at sa mapukan mga turog sa pansitan. Mga duman sa first, si Jomar. Sa third, si Jimmy. Yaon sa Daraga area, si Joshua. Bantang digdi sa Ligas Report District, Hans Galero. Yaon man mga tugang si Al Armario sa Auldalbay District. As in Luwans Barsana sa Regional Santesay sa Northern Park mga barangay sa Legazpi. Sa social media department kasabay nato niya sa ang mga IT sina Tricia Marie Litana, si Nika Restum at saka si Richard Asor. Kami po kabos binasalular mga kababayan, sana po areglado ka mo. Sen man ka mo sa mundo. Ligtas sa COVID as in medyo maski difícil ang buhay, nakaka-ipno magiray ka pang iputa. Alright, so keep safe lang tabi mga kadamay. Tangani pong areglado kita. Okay? O bueno, mga kababayan, dahil magparahaloy pa, nagdalang tawang istorya hali po dyan sa luwas. Nasa linya na si Hans Galero sa mga dugay natong impormasyon. Hans, good morning, go! Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Mga dagdag niya tong bareta, formal nang nailansar mo niya na pagkaaga ang Bicol Pili Collective Mark. Tabang ka na DTI o Department of Trade and Industry as in man and Intellectual Property Office of the Philippines. Ang paglansar, inibungo niya na pagkaaga sa Pepperland Hotel dito sa syudad ng Legazpi kung sa pinanginotan ni Intellectual Property Office of the Philippines Director General Roel Barba. Since ay ang sinabi na dakulang bagay ang aktibidad na ini dahil sa paagi kan linkages din daw kaya pagkikipagtabangan ninda sa manlain-lain na mga ahensya de gobyerno partikular ng DTI asin man mga pribadong sektor mas maipapahiling pabako sa nadigdi sa lokal na level kundi pati na sa international na level ang produktong di ko noon partikular na ang pili. Yan kabtang katpahayag ni Mr. Barba. Number of notable Philippine producers under collective mark. This time, the well-known products of our robust PD industry. Your consistent support and participation fueled our country to finally show the world the vast potentials of our PD products here in Bicol and the grant of this long overdue, much deserved intellectual property protection to the Bicol Pili Collective Mark
talaga ang Bicol sa produktong mga pili, kung kaya mas pigpapahiwas ninda iningon yan. Ibong nalado sinabi man ni Regional Director Rodrigo Aguilar kan DTI Bicol, nakula man ang pasasalamat ninda sa mga nasambitan ng mga sektores at siniba pang mga ahensas ni gobyerno siring na sana kan DOST sa pangingenot ni Regional Director Romel Serrano ang Department of Tourism sa pangingenot man ni RD Herbie Aguas asin man ang Department of Agriculture sa pangingenot ni RD Rodel Tornilla sa suportang pagkataon ninda sa pagpapatalubo pa kan mga MSMEs digdi sa bilog na Bicol Region. And intellectual property rights for pili? Yes, yes. Anong gusto sabi yung kaya, Ninda? Yung pili ay talagang para sa Bicol. Yes, yes. Tigbasaran ninda kanya tabi, Sir Mar, garo sa mga proyekto sa Bolivia, garo mga naglogman sinda, tapos so mga sa Tunisia, so honey-derived products, Brazil, cassava flour and derived products. Pero mamimidbid na talaga ang Bicol as ining mayor na produkto kan Bicol is pili. Ngayon, ano yan? Di pwedeng may magkopya. Yan. Hindi pwedeng kopyahin. Hindi pwede. Mangyari di. Ayos man yan. Pili. Magtaranong kita at saka napili ko garing kuhan. Pili ka ng pili ng pili. Nangyari. Anyway, iyan dakulang bagay yan. Kunyang bagay, nalangkaw man ang ano kaya, ang value and dakulang bagay para sa mga MSMista. Ang kaipuan sa naman talaga, yung product packaging pagkatapos sumaray na klase, kalidad na produkto. Na dapat daing isalak na kamote o kaya lagi cry. Tama, tama. Dapat kung talagang pili, tunay na pili yan. Oo. Ayan, okay, sige. So, yan, nalawig ang magiging programa ko niyan, Sir Mar. Maghapon niling aktibidad digdi sa Pepperland Hotel. Dakulo ng mga MSMEs, mga pili product owners, and iba pa. Almentos kay Bahal si Boy sa Mobil, Anas Galero, DCGB. Thank you very much, San. Yan po, ayun. Kadakol kayo na product ang pili. Ang aram po kan iba, so dulce lang. Di ba? So dulcing pili, pero kadakol eh. Kung naramdaman during our BitFex, yung Bicol Tourism and Food Expo sa Naga, ikaw ni nagparticipar duman dyan na, na ang product niya, yung mga shell kampili na ginibo niyang furniture. O di ba? Ginibong dekorasyon, decoratives, at saka pati yung frame, mga tulong yung salming. Yung shell ba na kampili na tiniladan, yung inalihan na kang nuts, yun ang ginamit. Binarnisan na ba ang magayon? Di ba? So, yun ang ingenuity kang Pilipino na kang Bicolano. Pagkatapos, sa pera ka yan, in Sorsogon, there are MSMEs duman na nag-venture na duman sa paggibo ng oil, mga tugang out of the kernel, itong supisog, pagkatapos duman sa ubak. Pigalo ninda sa perfume, gibong sabon, as in iba pa. And I think sina Kuya John na San Jose, dyan po sa Albay Farmers Bounty Village, mga tugang, garo natawan ng sa grupo ninda, ning gamit na pang-extract kang oil, duman po sa ubak, itong may ubak baga kang so piglalanta. O yan, may oil pa pala yon. So, sindang ikipay na ito. So, kadakol po na potential po ang pili. Ginibuan na po ng intellectual property rights. Yan. Sige, magayon yan. And then, sa kulang suporta, mga tugang sa pili industry, ang kaipuan sa naman talaga, mga tugang ay gamit, kapital, skills, tapos yung dagdag na kaaraman na mas ma-improve pa ang sa inda pong mga produkto, kasabay na po dyan ng packaging. As in, siyempre, mga tugang, ang pag-connect sa iba-ibang mga pwedeng maging customer ninda, not only in the Bicol region, sa bilog ng Pilipinas, sa bilog na Kinaban. So, nakulang tawang man yung pigigibo po kan Department of Trade and Industry, tayo man po ang kaipuhan. Diba? Turuan mo sa mga kababayan ta, and then tawan mo ng kapital sa sabi nga hababasa ng interes,
And then dapat magkaiguning marketing. Tangani po na magpadagos hindi magadan in a natural way. And then so yung mga yaon mo na nagigibo kayan, mga products nila, bako sa nangayang dulce, kundi ana po ng gabos na klase na para sa pili. Ang sarap pa nga ni dyan, yung Manila LME. Ha? Yung po na pulot kang pili, John, pulot kang pili, malunong pala yan. Mga 3 years ago o 4 years ago, yung kumpanya ng Versace, yung nagigibo ng perfume, nagpa-share dyan sa Sorsogo, naghahanap kang mga Manila LME. Tayo sa salak ninda duman sa anok, day kayang supplyan, John? Day kaya. Samantalang kita ka ito, di ko para tigbasta yan na makuha to sa pulot, para lang ipanggatong. Diba? Imbis kayang gas gamiton mo, ito ang sabritan mo kung mamakot ka ning kalan. O di ba? Mailing mo dyan sa may parting gubat, nakaparatos iyan na garong suman, naka matalimon, parang suman. Yung Manila LME pala. Ayun, mga iyan pa siguro lingon. Kaya baga, kadako lang lokal na gobyerno na nagbubusol na ngaya magtaron mo kitang pili. Di ba? Sa dakulan din kabuhayan yan pili. Imagine may mga 5 to 6 years may nagbubunga na dyan. And kada bunga mga tugang 6,000 na pili na kung sa 40 centimos na sana. Diyon. Sa 40 centimos times 6,000, di ayos na baga. Di ba? Alagaan lang natin, di ba? May mga bago na po mga teknolohiya ngunyan na pwedeng makuha sa Agriculture Department, magkonsulta. Ayo. Kung may mga dagaman sa nakamo na pwedeng matanuman, magkonsulta. Ang aram ko kahit ito, naging massive din ang pagpatanom ka ni Gobernador Bichara. Ewan natin kung ano nang nangyari naman sa mga tinarawan, di ba? Parang side by side with the cacao industry. Ayan po ang saro sa mga nahihiling na dakulang bagay, potensyal na pwede pong gibuhon mga tugang sa kamang albayano. Alright? Okay, so yan po tabi, mga kababayan na mga dagdag nato mga impormasyon sa tao po yan kan mga istorya manungod po sa kadipisilan sa buhay. Dahil sa padagos sa pag-aralan ko ka mga barakalon, dapat may mga istorya talang nagluluwas na arugan, maka-inspirar lamang. Di ba? Ano, John? Nagpong ka na kampiswan mo, John? Yun ay ang laban mo niyan. Di ba? Magkayguning mga alternatibo na pwedeng pagkakitaan. Di ba? At medyo talagang bakilid ang labanan. Kumbaga, ining first 6 months, mga tugang to 1 year garo kang administrasyon, kang bagong administrasyon ni BBM, medyo difícil ini na laban. Mga tugang parang natsyempo man na sa tao ka sa iyang pag-asumir, nagsurunodan sa problema. Sa agriculture, alangkaw na abono. Pero may mga developing tang nahiling kasuhapon na medyo may pa-slight ng pagbaba ang abono. Sana magdiretso ng bumagsak, bumulusok yan. Di ba? At atibaan na arrest na sa problema sa China na abo ninda magpaluwas kay ito ning abono. Tabi ko pa siguro ninda sa buhay ninda. Kaya dahil nagpaluwas ning abono, di nagkulang, natural, because of the, law of demand and supply, kulang ang produkto, dakol ang demand, mamahal. Ayan na po ang nangyari. Nagsapar sa Pilipinas since 2015. Nagpupo ng lumangkaw, diit, ngunyan uminabot sa 3,000 labi. Ano po man nga ka na makuha? Di ba? Kaya ang ginibong nga ka ng Agriculture Department, kasabay na po ang fertilizer, ang Pesticide Authority, di ba? Nag-introduce sinda kayo ng pinag-apod kan mga ka-agri natin na balanced fertilization. Half-half. Kumbaga, kung pirang porsyento 60-40 or 70-40, manunod po dyan sa paggagamit ng inorganic sa organic fertilizer. So, di pa uli ang lahat, sabi nga ni Kian, kahit puwan lang iskusar, tayo na po yan ang laban. Di ba? And then, aprovitsaran ng mga programa kang gobyerno, nabakusan na yung dole out, na nagalat sa nakita para tawan, kundi tabangan sa diretang tumindog. Dapat maging mindset na kang mga kababayan is to become entrepreneur. Ano kang nangyari sa third district baga, di ba? O dati figuro small nindo sa mga paratanom sa naning Duma.
Pigiros malos para tanom ng kamote, ng lagikray, asin iba pa. Aba, napagayon dyan po sa 3rd District, sa Taranuman sa barangay. Na pinagpunan kito ni Nando Gonzales pagkatapos pinagpadagos ni Congressman Didi Cabredo. Aba, ingon niya, bako na sinasin ng paratanom. Nagkaigo ng empowerment. Yun at tinarget sa mga kababaihan, di ba? O yung mga kababae, training mo tayo, magtaranong ka mo. After ka magtaranom, mga tugang, pinaturan ng skills, and then sa iba, tinawan ng kapital, nagkaigwanan ng negosyong sa diri. And mo yan, sabi, magibo ng tinapay, mga tugang out of kamote, yugyugunan mohan. Di ba? Yung journey ninda, magayon ng pagilingon. Talagang tinutukan at kinulukar sa mga tamang ahensya ng gobyerno. Sana all, sana gabos arog ka ng dalagan. Tanganing ang food security ta, mga tugang yaon. Pero sabi nga ni kaya ni Nando, kang nakauron ko, di mga pwedeng food security sa ng food security ang kay puntang astikasuon. Dapat kumita rin ang mga farmers. Di ba? Well, they will produce, pero paano yung sobrang produce, dapat maibenta. Yan, kaya ang ginibo man, mga tugang ni Kong Didi, hindi lang kanya kamote, dapat, na ibabakal mong kamote per lata, or per kilo, dapat gibuhan mo ni pagi. Magibo kang kamote chips. Di ba? Gibo mong banana, kasi di ba pa, para medyo lumangkaw sa balor. Di ba? Di, makakadakol-dakol lang dilensya mo. So, mani, hindi lang mani na pakaguti mo, ibabakal mo, per kilo dyan sa merkado, hindi, pwede mong gibuhan, mga tugang na sanlagon mo, okay, gibo mong dulce, gibo mong peanut brittle, di ba? O yun, dakulang bagay din yon. Kadakol pang iba, tinarawang ki, ki manok, tikpadakula, in-involve sa mga kabalalakihan. Ngunyan, so tupad ninda, instead ngayon of just cleaning, mga tugang the surroundings, na pare-parehas na sa naman ng gibo, para lang naglinig, pa sarigid-sigid, o yan, in-involve mga tugang, so tupad, nagtaranom sinda. O di ayos baga. Di ba? Kaya naog mo man sa ibang farmers because may mga nagkokomento na kaito. Why is it nga yan nakakonsentra sana sa paglinig? Nga tanga taday nga ya sabayang kipagtanom, tangani nga yang after nila magkobra kang itong sa indang after 10 days, kasi nagahala to na produkto, maski na sa tupad. O nga naman na di. Ayos man. O paano, mga kapatid? Ganyan no tayo, ang oras natin pag ganitong Martes, talagang tipid na tipid. Kaya, sa inyo po ka boss, thank you and God bless po. Tabi, abangan po ang masunod na programa. Countdown sa after the news break, ang DOH para sa chikahang pangkalusugan. Countdown sa naman po yan. Thank you and God bless. Bye-bye.